Selamat pagi ngagai bala nembiak semua. Nyadi sehari tu pengajar deka nerangka chara nanam ensabi. Belalauka penerang tu lagi, pengajar minta kita ngaga uhh siti karang pandak bekaul enggau chara nanam ensabi tu dalam bup aktiviti ba lambar 70. Proses nanam ensabi iya keterubah iya nya ngaga bakut. Udah nya, taburka baja organik ba atas bakut. Nangkanka nya, taburka leka ensabi ba bakut ke udah dibaja. Bakut ke udah ditanam leka ensabi nya tadi mesti dipanjah tiap lemai. Ke penudi, ensabi tau dichabut sepengudah empat ngagai lima minggu. Nya meh tadi sekeda chara nanam ensabi. Diatu, pengajar minta kita nulis karang dalam bup aktiviti ba lambar 70. Diatu, pengajar deka nerangka senentang siti kereban elektrik. Uji kita beratika gambar kereban elektrik tu. Kereban elektrik tu. Dikumbai pengisar. Pengisar tu kereban ti dikena kitai nganchurka utai dempa baka buah, sayur, bawang enggau mayuh agi pemakai ke bukai. Pengisar tu siti kereban ti muntang sereta nyamai dikena. Enti kitai ngena pengisar tu, Pengawa ke dikereja kitai jampat tembu sereta ulih ngelimat jam. Kelimpah ari nya, pengisar tu mega lempung. Iya ulih dipindahka kitai kin kia, mudah disimpan sereta nyamai dibasu. Nambahka nya, pengisar tu mega siti kereban ti likun dikena. Nyadi, nya meh sekeda penerang bekaul enggau pengisar. Diatu, uji kita ngaga latih ba bup aktiviti lambar 71 belalauka penerang nya tadi. Nyadi nya aja pelajar kitai sehari tu. Terima kasih.